Tassa Aapia Uummannarmiuuvoq aajuna isarualik. Aap. Taava Kasper Ezekiassen Qaqortoq. Kasper massakkut defensiv illersuisuuvoq. Nivissani aamma maannakkut unammipput Alma Simonsen Nuuk, taavalu Najannguaq Nielsen Ikerasak. Kasper Aapialu. Aapia. Tassa. Amuaa. Aapia amuaa. Taamaasilluni Aapia ingerlaqqippoq. Taava nukappissani Angunnguaq Mathiassen unammissallugu Aqqalu Lukassen. Nivissani taakku unammipput Alma Simonsen aamma Najannguaq Nielsen Ikerasak. Alma Simonsen uani siullermeernermi ajugaasuulluni. Suu. Taava ajakku Aqqalukkut aallartilivipput. Angunnguarlu. Maluginiarsinnaavoq tamarmik Arctic Winter Gameseqamik kiatinnannikuusatik atorpaat. Aajuna uani isigisatsinni talerperliuvoq Aqqalu Lukassen saamerliulluni Angunnguaq Mathiassen. Inissisimaffiat piareersuariarpat aallartissapput. Aqqalup amuaa. Nivissani taakku Alma Simonsen ingerlaqqippoq. Taava unammisussaallutik Ulunnguaq J. Rosbach Nuuk unammissallugu Maika Kvist. Nukappissani Aqqalu siullermik ajugaavoq ilaa. Suu. Taava maannakkut inissisimaffimminni paarlaatilaarpoq imaluunniit kina imminut illersortussaanersoq. Suu. Aaqqippaat. Aap. Taava tassa Angunnguaq defensiv. Aajuna. Imminut illersorpoq. Saatsiartoq tassaavoq Aqqalu Lukassen Ilulissat. Angunnguaq Uummannaminngaanneersuvoq, Uummannaq sinnerlugu unammeqataavoq. Aana. Aap. Aqqalup nipittoqigami. Suu. Aqqalu Lukassen. Taava nukappissani unammisut tulliuttut Danny Clausen Ilulissat unammiumaarlugu Lars Jeremiassen. Nivissani taakku Ulunnguaq Maikalu unammipput. Ulunnguaq ammut illersortuuvoq, Maika amusiniartuulluni. Maika ajugaavoq uani, tassa maluginiagassaavoq, soorlu aatsaaginnaq Maasannguup nassuiareeraa ikusik tikillugu, atisat alianik inissisimasoqartussaanngilaq, taamaattumik ikusinik qummut angullugu Maika Kvistip tallinik angujarteqqavaa. Suu. Nukittuukasiuvoq. Suu. Maika Kvist. Nukappissani taakku Danilu Larsilu unammipput. Dani qorsorpaluttunik kiateqaqarpoq. Taava Larsi Nuummiut kiateeraanni kiateqarluni. Tassa Dani Ilulissaninngaanneersuuvoq. Suu. Aana Dani marloriarluni ajugaavoq. Taamaasilluni ingerlaqqippoq. Niviarsiaqqani massakkut unammilerput Najannguaq Nielsen unammissallugu Niviaq Fleischer. Niviaq siullermik unammigami Maika Kvistimut ajorsarnikuuvoq. Suu. Kisianni suli qaffasinnerusumut inissereernissaminut periarfissaqarluni. Suu, aamma Najannguaq. Aap. Almamut unammigami aatsaannguaq ajorsarami. Taava tulliullutik nukappiaqqani unammilersut. Unammilersut. Mads Thomassen Ikerasak unammissallugu Qillaq L. Rosing Nuuk. Aajukua niviarsiaqqat unammisut. Niviaq imminut illersortutut inisseqqaarpoq. Taava arlaannik nikittoqarsimagami Najannguaq ajugaatinneqarpoq. Tassa timip inissisimannga allannguallappat. Suu. Aamma aajukua nukappiaqqat nassuiaateqqissaarneqarput timi qanoq inissisimassanersoq. Tuit taakkua aamma nikikkiartornissaat dommerit nakkutigeqqissaarpaat, tali Taanna tunuariartuinnartussaavoq amusiniarnermi timip sinnera uninngatillugu. Suu. Uani tassa. Qillaq L. Rosing amuseqqaartuuvoq. Taava Qillaq imminut illersortunngussaaq. Taava taakua niviarsissat. Niviaq. Najannguaq Nielsen Ikerasak, Niviaq Fleischerilu. Uani Niviaq ajugaavoq kisiannili assak nikiseqattaarneqarsimammat. Uani ajugaatitsisoqarluni. Suu. Tassa assak sanguteqattaarneqartussaanngilaq. Taava tassa aatsaannaq. Maasi aatsaannguaq ajugaatinneqarami taanna makitsissapput siullermeertumik ajugaasoq toqqaqqaartussaavoq. Tassa unamminartigut misilittagartusiartornikkut aamma taanna inissitassaavoq ilai immaqa misilittagakkinnermut kinguneranik timip sinnera nikisittoorlugu immaqa nukittuneroruttorlutilluunniit iluatsitsiniarluarsinnaasarput. Suu. Taamaasilluni Mads Thomassen Ikerasanninngaanniit ingerlariaqqittuuvoq. Taamaannakkut Aqqalu Lukassen aammalu Aapia Zeeb Uummannaminngaanneersoq unammissapput. Ukua nukappissani semifinali siulleq aallartippoq. Naammassilertortupilorujussuupput. Suu. Aqqalu maannamut ingerlalluarpoq. Timimigut inerisimarpasitsigaluni ukioqqortunngilaq. Suu, taamaappoq assorujuk perungavoq. Suu. Aammalu sungiusartuartuulluni takusinnaasuunik. Assorujuk. Taamaasilluni Aqqalu Lukassen finalimut anguppoq. Taava Aapia Zeeb nummer tre-nngorniunnissamut inissilluni. Taava massakkut unammissapput Danny Clausen Ilulissat unammissallugu Mads Thomassen Ikerasak. Nivissani unammisussat tulliuttut tassaapput Ulunnguaq J. Rosbach Nuumminngaanneersoq unammissallugu Niviaq A. Fleischer Nuuk. Tassa aatsaaqqinnaaq Niviaq ajugaagami ingerlatiinnarlugu unammeqqittussaagami 3 minutsimik peqqissisimaarallartinneqarpoq inatsisini tassani allaqqasut naapertorlugit. Ingerlatiinnaq unammilernermi 3 minutsimik qasuersaarallarnissamik periarfissaqartitaasarput. Danny Clausen qorsorpaluttumik kiateqarpoq. Taavalu Mads Thomassen Ikerasammiu aappalungusorsumik atorluni. Uanilu Danny ajugaavoq. Danny aamma assut nukittuvoq. Suu. Taakkua nukinnik atuiffiusut ukua Nagdlunguup unammiartortitaasa pikkoriffigivaat aamma arlariugamik ilaa ukua timigissartarfimmi. Suu. Nukitigut sungiusaqatigiinnikkut. Kaammattoqatigiissinnaasut Danny finalimut annguppoq. Taamaasilluni Mads Thomassen taavalu Aapia Zeeb nummer tre-nngorniuttuni soorlumi unammiseqqaarnissaanut 3 minutsit aamma periarfissinneqalaartussaassasut. Finalertoqannginnerani. Minutsit pingasut ingerlareermata Niviakkut Ulunnguarlu nunaqqatigiit tamarmik Nuumminngaanneersut arnat inuusuttuaqqat unammineranni maannakkut piareerput. Ukua nivissat ikittunnguunerminni taberakkeqarput, tassa ajorsaareeraluarlutik uteriaqqinnissaminnik periarfissaqarput ikinnerminni. Aap. Taava ukua nukappissat amerlanerugamik ataasiaannarlutik unammisinneqarput. Taanna ippigineqassappat taamatut inisseqqanikuuvoq. Kisianni nalinginnaasumik ukua inersimasortaat taamaallaat taberakkeqartarput. Aap. Angutit inersimasut, arnat inersimasullu. Niviaq uani ajugaavoq. Taava inissisimaffimmik paarlaatilaannguariarlutik. Aamma unamminerit amerliartortillugit assoroorsimaneq inussat malugiartortassavaat. Suu, ilaa. Nivissanik unammisoqareerpat Maika Kvist taavalu Alma Simonsen Nuumminngaanniit unammiumaarput. Semifinali siulleq tullinnguutissaa Nivissani. Tingittoqarsimammat. Suu. Uani Niviaq Fleischer ajugaatinneqarpoq. Tassa taamaasilluni Niviaq aamma semifinaleqqissinnaanngorpoq. Suu. Taava semifinale. Siullermeerluni ajorsarnikuugaluarluni. Suu. Taava aajuku bronzennanniittut malinnaaffigilerpugut nukappissiit. Aapiassiip Uummannaq kiisalu Mads Thomassen Ikerasak. Aapiaq qernertumik kiateqarpoq. Taava Mads aappaluttulimmik kiateqarpoq. Taamaattumik unamminerit tassunga killimmata nippapput isiginnaarigut. Suu. Tassa guld sølvilu Ilulissarmiut qulakkeereerpaat qiterlerminnermi. Suu. Simi aalajangersimaqqissaartumik inissimmat. Tassa Maasi tuini nikiallatsissimagamiuk Aapia siulleq ajugaavaa. Nikisiallattussaannginnami ikusit talerluunniit kingumut taamaallaat amusisussaagami. Una dommerioqataasut Uummannap sulluaneersoq atiani eqqaamanngikkiga. Jensina Tobiassen. Jensina Tobiassen aamma aatsaat malinnaalinnginnami. Suu. Tassa taamaammat ukua kiateerai ila tui qaangerlugu takissuseqartussaapput. Tali tamarmi. Bronzennappoq Mads Thomassen Ikerasamminngaanneersoq. Nummer 4-nngorluni Aapiassiip Uummannaq. Aapiassiip marloriarluni ajugaasimavoq. Aap. Aap. Aapiassiip. Aap. Nummer 3-nngorpoq. Aap. Mads Thomassen. Kiataasaana. Suu. Qalipaataat kukkulaariga. Ila, joo. Taava finale. Finale. Aqqalu Lukassen Ilulissat unammissallugu Danny Clausen Ilulissat. Danny angajua ukioq manna unammeqataasussaagaluarluni ilaannginnami. Ilinniartunngornikuugami, qanormaana. Aap, Arctic Winter Gameseqataavoq. Aap. Tassami upernariartornerani ilinniartut aalajangersimaqqissaartunik aqqusaagissaqartaramik. Joo. Siullermeerneq Aqqalu Lukassenip ajugaavaa. Soorlumi assorpasippallaannginnami qungujulaartorujuuvoq assut taakku Aqqalu. Aap, Nikas Classeniuna. Nikassi, suu, Nikassip nukaa aajuna Danny. Finalimut annguppoq. Aamma taava angajuni unammillersinnaannguleraa. Ila, taamaappasippoq. Angajua tusarnaaruniuk taava sukataartariaqarpoq. Ila. Suu, Nikas ilumoorpoq, Nikassi. Taava. Tassa. Qiterlerminnermi Aqqalu Lukassen Ilulissaninngaanneersoq ajugaavoq nummer 2-nngorluni. Danny Clausen. Clausen. Taavalu bronzennappoq Aapiassiip Uummannaq nummer 4-nngorluni Mads Thomassen Ikerasak. Yes. Niviarsiaqqat unamminerat. Tassa unamminerit tulleriisunngaannaqattaareermata aamma minutsit pingasut missiliorlugit. Semifinali. Qasuersaartitsisoqareersoq maannakkut. Semifinalimi siullermi Maika Kvist ajugaasimavoq Alma Simonsenimut. Taava massakkut semifinali aappaani Alma periarfissinneqarluni 3 minutsimik qasuersaartinneqarpoq unammissallugu Niviaq Fleischer. Taava Maika finalimut annguppoq. Aamma taanna ilimanamisaareerami. Suu. Ukua niviarsiaqqat angajulliit nukarsuuttarneranni taakkua pikkoriffigigamigit. Taamaappoq. Tassa taanna nalinginnaasumik tulleriinni unammisoqalertillugu 3 minutsimik qasuersaarallarneq amerlanerpaat tamapajaamik atortarpaat. Ataasiakkaartarpoq unammereernermi suli ingerlaqqissinnaasumik. Taava 3 minutsit utaqqivallaanngikkaluarlugu unammisinnaasartut. Aajakua piareerput semifinalertussat. Isigisatsinni talerpiata tungaani issiavoq Niviaq Fleischer, unammisaa Alma Simonsen, una tununngasoq. Alma illersoqqaarpasippoq. Aap. Taava Niviaq saassussisoq. Alma. Alma ajugaatinneqarpoq. Taava paarlaateriaramik Alma amusiniarsarissaaq, taava Niviaq imminut illersussaaq. Tassa maannakkut unammissutit ukua nipaarsaarfiunngitsorujussuugamik. Uani Niviaq ajugaavoq. Taava taamaattumik naligiimmata pingajussaanneertussanngorput makitsisoqareerpat. Suu, makitsissapput. Uku pingajussaanneernerat Maikap iluaqutigiinnariaavaa. Ila. Tassami. Suu. Assoroorput tamarmik. Aap. Taamaattumik pingajussaanneertariaqalernermini suli nukimmik atueqqittussanngorput. Taava kinaani imminut illersorniartoq uani? Alma. Semifinale. Tassa nalinginnaasorujussuusarpoq makitsinermi eqqorneqarsimagaanni nukittuffiginerusaq toqqarneqarnerusarpoq. Niviaq Fleischer ajugaavoq. Taamaasillunilu finalemi Maika Kvistilu unammisussanngorlutik, kisianni tassa aamma Alma qasuersaalaarnissamut periarfissaqassaaq bronzennanniuteqqaassagamik. Niviaq finalimut angukkami. Aap. Taava 3 minutsit periarfissaqassaaq. Taamaasilluni Alma nummer 3-nngorpoq. Aap. Suu. Bronzennattuulluni Alma Simonsen semifinalemi ajorsarpoq. Aap, siullermik ila uuma semifinalit marluk aqqusaaramigit. Aap. Tassa imaakkami ajorsaqqaaraluartut suli qaffasinnerusumut inisseriarnissaminnut periarfissinneqartaramik. Qallunaatoorlugu taperundemi taaneqartartoq. Suu. Aqqusaareerlugu. Almap semifinalit marluk aqqusaarpai. Suu. Tamaasa ajorsarfigalugit taamaasilluni bronzennalluni. Taavalu tassa Niviaq Fleischer aamma Maika Kvist finalemi maannakkut unammissapput. Piareertutut misigileriarpata imaluunniit minutsit pingasut ingerlareerpata. Taava uani paani aappaani unammisussat piareersarneqarnerani soorlu takuneqarsinnaavoq angutit utoqqasaat piareersarlutik aajuku aallartileruttorput. Tassa taakku angutit utoqqasaat aamma qiterligissortaqartarput. Suu. Ukioqqortusilereeraluarlutik. Taamaappoq. Aamma nuannissapput isigalugit. Ilumut. Qiterlerminnerit naammassippata taava tassa head pull unammissutigineqartussaavoq. Taannalu naammassippat ullumikkumut pisussat taamaasillutik naammassiumaarput. Aqagu taava ullaap tungaa qulip qeqqaninngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput. Taava maannakkut angutit utoqqasaani tassa ilaasussat nassuiaanneqarput inatsisit maleruagassat uterteqqinneqalaarput, Kimmi taakku nassuiaasipilussuuvoq. Taava nivissani ukua unammeqqittussani 3 minutsit utaqqilaarallarpaat naammassitseerlugu. Unammisussaammi finalemi Maika Kvist Ikerasak unammissallugu Niviaq A. Fleischer Nuumminngaanneersoq. Tassa Nuummiittunut Nuussuup timersortarfeeraani tassa isiginnaariarneq akeqanngilaq, isiginnaariarusuttut tamassa periarfissaqarpoq. Finale aallartilerpoq. Maika Kvist aamma Niviaq Fleischer. Maika aajuna uani talerperliorluni inissippoq. Taava tallini kangujarteqqaalaartussaavaa ikusi kangullugu. Soorlu taanna dommerit malugisimassagaat aajuna ussersuuppaa. Ja. Imaluunniit taamaalivaa. Taamaaligunanngilaq. Maika Kvist uani siullermeernermi ajugaavoq. Aajuna aatsaat talia kangujartippaa. Suu. Imminut illersortussanngoriarmat. Taanna erseqqissaatigilaaginnarpaat. Tassa Maika siulleq unammineq ajugaavaa. Massakkut ajugaaffigeqqissinnaaguniuk pissartanngussaaq. Sekundit ingerlapput. Sekundit ingerlapput. Niviaq tunniutiinnarpasippoq. Aap, Maika Kvist arnat inuusuttuni quserlerminnermi ajugaavoq, sølvinnappoq Niviaq Fleischer Nuumminngaanneersoq, Nuumminngaanneersoq Alma Simonsen bronzinnattoq. Maika aamma ujammitigut ingerlalluartupiloorujussuuvoq. Suu, assorujuk. Tassa angutip utoqqasaat aamma piareerluinnalerput, taaka suli Kim Rosingiminngaanniit nassuiaanneqarput. Taava arnat inuusuttut pereermata tassa arnat inersimasut aamma unamminissaat tullinnguuttussaassaaq. Ila. Taava uku unammeriaatsit akornanni takussavarput unikaallattoqalaarumaarnersoq imaluunniit tullerisiinnarlugit qiterlerminneq aamma head pull unammissutigitinniarneraat, kisianni piffissaqarluarput una qiterlerminneq naammassilertartupilorujussuuvoq. Suu. Ullumikkut aamma soorlu uanuallaartinnagu unammissutaasussatut ullumikkut pilersaarutaasut naammassineqarumaartut. Suu, aamma kisianni ukua arnat inersimasut angutit inersimasullu double eliminationeqartussaagamik aamma taakku sivitsoriannaapput. Aap. Suu. Kisianni maannamut ingerlanera ajunngitsupilussuuvoq. Angutit utoqqasaat unammineranni tassa Nuumminngaanneersoq. Aap. Niels Henrik Andersen nukittoorujussuuvoq. Suu. Kisianni takussavarput nukiit aamma qiterlianiittoq qanoq nukittutiginersut timaata sinnera timit sinnera nukittugaluartoq ilaatigut allaasoqariataarsinnaasarami. Taamaappoq. Ilai aamma nerinnarujussuanngitsut tupaallatsitsisarput. Suu. Qiterlimik tupassugit soorlu maannakkut una sassartoq. Unammineq aallartilerpoq, Sivartinnguaq Samuelsen Qasigiannguit unammissallugu Karl Frederik Thomassen Ikerasak. Taava unamminerit aappaanni arnat utoqqasaat qaaqquleqarput. Aajuku angutit utoqqasaat piareerput. Suu. Tassa Karl Frederik Thomassen qernertumik atortoq. Taanna imminut illersortuuvoq. Ila, suu. Ammut. Unammisaa aamma nukittugunaqaaq. Suu, Sivartinnguaq. CIF 70. Aap. Ila. Aammalumi Sivartinnguaq uani ajugaavoq. Suu. Amulertartupilorujussuuaa. Assut, assoruallappasinngilaq. Suu. Aamma imminut soorlu illersorluarsinnaassasoq una siullermeerneq taama naammassilertortigigamiuk. Suu, taamaappoq. Tassa Sivartinnguup unammineq siulleq ajugaavaa. Taava massakkut imminut illersussaaq. Karl Frederik aamma uani angutit utoqqasaanni massakkumut pissaqattaarnerit assigiinngitsunik pissartaasaqattaarpoq. Suu. Nukersornerni uani qanoq inissikkumaarnera pissanganarpoq. Sivertinnguakkut Niels Henrillu unammissaguni. Sivertinnguaq ajugaatinneqarpoq. Tali nikisinneqarsimavoq. Suu. Taamaattumik Sivertinnguaq ajugaatinneqarluni una eqqaaleruttorlugu Sivertinnguakkut Niels Henrillu unammilissagunik taakkua aamma soorlu pissanganariataarsinnaasut tamarmik nukittorpaseqigamik. Suu, ila. Kisiannimi aamma allat minissanngilagut. Niels Henriup unammissavaa Hans Christian Corneliussen. Qaarsut. Nukappiaraq, Nukappiaraq. Taamaammat taasarpaat Hans Christian. Nukappiaraq. Nukappiunngikkuni, Nukappiaraq. Taakku paani aappaani arnat utoqqasaat maleruagassanik nassuiaanneqarput. Uani Niels Henrik Andersen imminut illersoqqaarniarpoq. Taakku unammisassaat qungujulaaramiliuna. Suu. Qulanginnermik, qularnermilluunniit naluara pissuteqarnersoq. Ila. Aana tassa assoruallakkaluarluni inorpasippaa. Niels Henrik Andersen. Imminut illersornermini ajugaavoq. Taamaannakkut unammisaa Hans Christian Corneliussen. Qaarsut. Imminut illersortussanngorpoq. Tallini nissip saneqqallu akornanni inissilluariarlugu. Kaamiartitaannguarlugit. Suu. Qanoq taasarnerpaat. Niels Henrik Andersen ajugaavoq. Taava tulliullutik unammiumaarput Niels Otto Christensen Ikerasammiit unammissallugu Elias Jeremiassen Kvist Nuummiit. Taakku arnat utoqqasaat. Qiimasukulussuullutik unamminiarpasipput. Arnat utoqqasaanni unammeqqaartut siulliit tassaapput Maria Ringsted Nuummiit unammissallugu Pia E. Fleischer aamma Nuummioq. Ukuli malinnaaffigisagut tassaagutsit utoqqasaat Elias Jeremiassen aamma Niels Otto Christensen Ikerasak. Niels Henrik talerperliuvoq, Nuummiut kiateeraannik kiateeraqarpoq. Taava Niels Otto Christensen qernertumik kiateeraqarluni. Naa, imaattunuku, Elias Jeremiassenikkut. Naa, Elias utoqqatserpoq. Niels Otto siullermeernermi uani ajugaavoq. Suu. Niels Henrik aatsaannguaq ingerlaqqeqqamivoq. Suu. Iliarsiuna Niels Henrikertorujorujoq. Arnat utoqqasaat taakku aamma unammipput, Pia Fleischer, taavalu Maria Ringsted, tamarmik Nuumminngaanniit. Tassa Tali nikissimavoq, taamaattumik tassa pingajussaanneertussaassapput Niels Otto Christensen aamma Elias Jeremiassen. Takusinnaasagut naapertorlugit ikani arnat utoqqasaani Pia Fleischer ingerlaqqippasippoq. Taava taamaasillutik arnat utoqqasaani unammisussat tullii Susanne Kvist Nielsen Uummannamiit unammissallugu Vera Christensen Ikerasammiit. Maannakkut uku malinnaaffigisagut makitseqqammerput. Ilia imminut illersorniarpoq. Niels Otto amunninniarsarissoq. Ukua natermi nakkutilliisut Kim Rosing, Lukka, taava Aqqalu Niels Inuuterlu nakkutiginnittuupput. Tassa qanilleqqissaarlugit nakkutigivaat. Niels Otto Christensen. Qitornagissukasiusimavoq. Suu. Amusinnittuuvoq. Tassa. Taava maannakkut siullermeernermi tulliullutik unammisussat Hugo Thomsen Ilulissat aamma Ole Tobiassen Qaarsut. Arnat utoqqasaanni taakku Susanne Kvist Nielsen, Vera Christensenilu unammipput. Angutit utoqqasaanni massakkut unammilertut siuartinnguunngilaq. Hugokkut, Hugo Thomsen Ilulissat, Ole Tobiassen Qaarsut. Arnat utoqqasaanni soorlumi Susanne ajugaarpasittoq. Uani siullermeernermi Hugo Thomsen ajugaatinneqarpoq. Angutit utoqqasaat unammineranni. Niuni paarlaallugit perpasikkaluarpaa. Hugo aamma uani ajugaatinneqarpoq. Suu. Taamaasilluni tassa unamminermi tullermi unammisussat tassaalerlutik Sivertinnguaq Samuelsen aamma Niels Henrik Andersen. Arnat utoqqasaanni aatsaannguaq unammisuni Lisaate Møller Nuumminngaanniit Parnannguaq Kruse Qaarsuninngaanniit unamminermi Parnannguaq ajugaasimavoq. Taava tulliullutik arnat utoqqasaanni Dorthe Olsen Sarfannguaniit unammissallugu Regine Tobiassen Qaarsuniit. Tassa semifinale aamma tikilereerpaat arnat utoqqasaat. Suu, angutit inersimasut utoqqasaat semifinale siulleq Sivertinnguakkut Niels Henrikillu unammissapput. Takusinnaasarput naapertorlugu Niels Henrik talerperlermiippoq, Sivertinnguaq saamerlermi. Taava passini nikisiallassimammagu. Suu. Taanna uani assigiinngissutaatinneqarpoq. Sivertinnguup passini nikisiallammagu tassa timip immikkoortui taamatut inissinnerminniiginnartussaapput. Suu. Taava uani Deni Gamesimi head official Claus Nielsen nakkutiginneqqissaarpoq. Takkuitsooritaassappata nakkutiginnittuni. Aamma una videoliorpoq. Ja. Tassalu Niels Henrik Andersen finalimut annguppoq. Taava maannakkut semifinali aappaat Niels Otto Christensen Ikerasak unammissallugu Hugo Thomsen Ilulissat. Aatsaannguaq arnani utoqqasaani unammisuni Dorthe Olsen Sarfannguani unammigamiuk Regina Tobiassen Qaarsuninngaanniit, Regina ajugaasimavoq marloriarluni. Reginalu taamaasilluni semifinalimut anngulluni. Suu. Aamma semifinalip aappaanut Qaarsormiu Parnannguaq Kruse anguteqqavoq. Aajukulu Hugo Thomsenikkut unammilerput, Hugop unammilerpaa Niels Otto Christensen Ikerasak, Hugo qorsorpaluttumik kiateqarpoq. Uanilu Hugo ajugaatinneqarpoq. Taakku arnat utoqqasaanni Sara Tobiassen Nuumminngaanniit unammillugu Pia I. Fleischer aamma Nuummiit. Aajuna aappassaa unammilerput Hugo Thomsen aamma Niels Otto Christensen. Naa. Tassa Hugo finalimut annguppoq. Niels Otto Christensen Sivertinnguarlu normu tre-nngorniutissapput. Taakkua minutsit pingasut. Ila. Qiterlutik qasuersaartilaarsinnaavaat. Suu. Taava arnat utoqqasaat unamminerat taamaasilluta tikiinnarsinnaanngorparput. Taakani takusinnaasavut naapertorlugit Sara Tobiassen Nuumminngaanniit talerpiata tungaani imminut illersortuuvoq. Qernertumik kiateqarluni Pia E. Fleischer. Ajugaasuat uani semifinalimut anngutissaaq unamminerallu naammasseqqammerpoq. Pia ingerlaqqeriarami. Taava unammineq tulleq tassaassaaq Mine Christensen Nuuk kiisalu aamma Susanne Nielsen Uummannaminngaanneersoq. Susanne qernertumik kiateqarpoq. Tassa uani ajugaasoq semifinalimut anngutissaaq. Mine Christensen imminut illersoqqaartuuvoq, Nuummiut kiateeraanni kiateqarpoq saamerlermiilluni. Bolette Steenskov uani nakkutiginneqqissaarpoq, taavalu piffissalersuut Livi Heilmannip tigumiarpaa. Taavalu dommerit pingajuat. Jensine Tobiassen. Jensine Tobiassen. Taavalu Emilia Abelsen. Uanilu Susanne Nielsen ajugaatinneqarpoq. Isiginnaartut aamma tassa arlaannik maani unammisuni nukersornerni assigiinngitsuni qarasaasiakkut internetsikkut malinnaarusuttut challenge.com-imut iseriarlutik NU 2023 allariarlugu finger pull tassani aamma malinnaasoqarsinnaavoq. Susanne Nielsen Arnat Utoqqasaat unammineranni aatsaannguaq ajugaavoq. Taamaasilluni aamma semifinalimut angulluni. Angutit Utoqqasaat unammineranni bronzennanniuttussat minutsini pingasuni qiterligissaqqaalaarsinnaallutik. Suu. Aajukualu tassa finalemi unammisussat, semifinalemi siullermi Arnani Utoqqasaani unammisussat Pia Fleischer Nuuk kiisalu Parnannguaq Kruse Qaarsuninngaanneersoq. Tamarmik Uummannap sulluanik aallaaveqarput, Pia siornatigut Uummannami najugaqarpoq. Suu. Parnannguaq Kruse Qaarsuniit qorsorpaluttumik kiateqarpoq. Taavalu Nuumminngaanneerpoq Pia E. Fleischer qernertumik kiateqarluni. Taava aamma angutini utoqqasaani nummer tre-nngorniuttut, bronzennanniuttut taakku Sivertinnguaq Samuelsen saamerliuvoq. Unammissallugu Niels Otto Christensen Ikerasammiit. Taakku ujaminnanniuttuummata sammeqqaalaaginnarniartigit. Ila. Kuarnat ujaminnanniutileriarpata assiliivik taakkununnga saatikkumaarparput. Sivertinnguaq saamerliuvoq. Aamma ajornartorsiutigerpasinnagu amuaa. Tulliani ajugaasinnaaguni Sivertinnguaq bronzennannissamut periarfissaqarpoq. Arnat semifinalianni aatsaarluinnaq siullermeernermi Pia Fleischer ajugaaqqammerpoq. Taavalu aajuna Sivertinnguaq imminut illersussaaq unammivaa. Niels Otto Christensen. Uani Niels Otto ajugaavoq, taamaasillutik makitsereerunik pingajussaanneertussanngorlutik. Taakaniitermi aqutsisup Kim Rosingip makitsisippai. Aatsaannguaq soorlu ajugaassutigisani. Niels Otto Christensenip toqqarpaa. Suu. Ila. Imminut illersornermini Sivertinnguami amuneqarpoq, kisianni amuseriarnermini Niels Otto amusigami. Aap. Tassa taanna atorluaqqissinnaaneraa. Aamma amuaa. Tassa. Taamaasillunilu Ikerasammiu Niels Otto Christensen angutini utoqqasaani bronzennappoq. Sivertinnguaq Samuelsen nummer fire-nngorluni. Sivertinnguaq Qasigiannguaninngaanneersuuvoq. Taava arnat utoqqasaani unamminermi Pia E. Fleischer Nuumminngaanneertup unamminerani Parnannguaq Kruse Qaarsuninngaanneertut Pia marloriarluni ajugaasimagami finalimut anguppoq. Taamaasilluni Parnannguaq Kruse Qaarsuniit nummer tre-mmut bronzennanniunnissamut angulluni. Maannakkut semifinalip aappaani unammilerput Susanne Nielsen aamma Regina Tobiassen. Maannali una semifinaliummat assiliivik illuatungaanut saatissavarput taanna finaliummat. Angutit utoqqasaat. Angutit utoqqasaat. Niels Henrik Andersen, Nuumminngaanniit. Niels Henrik uani siullermeernermi ajugaavoq. Aammami nukittorpaseqigami. Unammillugu Hugo Thomsen Ilulissaniit. Hugo qorsorpaluttumik kiatereqarpoq. Illersornerani amusinnaassanerpaa imaluunniit imminut illersorluarsinnaassanerpoq. Naamik qiterlianik kisitassaarpasigunanngilaq. Joo. Taamaasilluni Niels Henrik Andersen angutinut utoqqasaanut ajugaavoq sølvinnalluni Hugo Thomsen Ilulissat. Bronzinnalluni Niels Otto Christensen Ikerasak. Arnat utoqqasaat unamminerat taamaasilluta saassinnaanngorparput. Uku taamatut angusaqartut pilluaqquagut taaka Susanne Nielsen aamma Regina Tobiassen. Semifinalimi unammipput. Taava Susanne Nielsen finalimi angukkami. Aap. Regina Tobiassen bronzinnanniunnissamut ingerlaqqikkami. 3 minutsit pausilaanngualaariarlutik bronzinnanniullutik unammissapput Parnannguaq Kruse kiisalu Regina Tobiassen tamarmik marluullutik Qaarsuniit. Aamma tassa taanna unammeriaaseq Qaarsormiut pikkoriffigisaraat. Suu, assorujussuaq. Issittormiut pissartaat Arctic Winter Gamesimi angutini pissartaq Qaarsormiuuvoq Edvard Kruse. Suu. Maani inersuarmi ippassaq isiginnaariarluni takuneqarsimasinnaassaaq arsaaqqani Peter Qujaukitsoq Perry unammillutik finalimi arsaaqqat aseroramikkit. Taamani nukinnarsuusimarpasikkamik. Suu. Arsaaqqat qisuttakassaat napigamikku. Amerlanertigut ila allunaasartaaq kittorartarami. Suu. Massakkut qisuttaa. Ajukua bronzinnanniuttut aallartilerput. Aap, Parnannguaq Kruse. Aallartilertungaaramik minutsit pingasut. Pisariaqartinngiinnarput. Suu, Parnannguaq saamerlerniarput. Suu, Regina Tobiassen talerpiata tungaaniippoq imminut illersortoq. Parnannguup amuaa. Tassa Regina utoqqasaannguugaluarluni tassa aamma inuusukkaanerusunut unammilluartarpoq. Assorujuk ilungersortitsilaavissortarpoq Regina. Inissilluarmata. Aamma. Parnannguaq. Kruse bronzinnappoq nummer 4-nngorluni Regina Tobiassen, tamarmik Qaarsormiuupput. Suu. Finalimi unammissapput Pia Fleischer Nuuk kiisalu Susanne Nielsen Uummannaq. Arnat utoqqasaat 1988-imi inunngornermiit qummut. Arnat utoqqasaat finalernissaat tassa Pia E. Fleischer Nuummiit unammissallugu Susanne Kvist Nielsen Uummannaq. Taakku imminnut ilisarisimalluinnarami taakku eqitaaqqaalaarput. Taakku finalimi imminnut unammigajuttuusut. Nukarsuunnertaani. Suu, nukarsuunnermi finalittattaasuaannartut ilaat. Nippakkiartuaaq. Siullermeernermi kina iluatsinneqartoq? Susanne. Susanne. Aap. Taava imminut illersussaaq. Pia piareersarniarluaqqaarpoq. Joo. Tassami uani amusinnaaguniuk pingajussaanneertariaqalerneq angusinnaallugu. Angutit inersimasut massakkut piareersarlutik aallartinneqarput. Arnani utoqqasaani katersorminnermi finale. Tassalu Susanne Nielsen, Uummannaminngaanneersoq, arnani utoqqasaani katersorminnermi pissartanngorpoq. Nummer 2-nngorluni Pia Fleischer, Nuuk. Nummer 3-nngorpoq Parnannguaq Kruse, Qaarsut. Nummer 4-nngorluni Regine Tobiassen, Qaarsut. Taava tassa Erniinnannguaq angutit inersimasut unamminerat aallartittussaassaaq. Tassani Dene Gamesimi unammeqataasartut arlallit peqataapput, taavalu aamma taanna unammineq immaqa sivisunerulaarsinnaavoq. Tassami angutit inersimasut unammineranni siullermeernermi ajorsartut, ajorsaqqaartuusut ingerlaqqinniunnerat aqqusaarlugu aamma inissinniunnernut qaffasinnerusunut inissinniarsinnaagamik, taamaattumik uku ajugaasarlutik ingerlaqqittut saniatigut ajorsartut akornanni ingerlaqqinniunnerat aqqusaarneqartussaammata aammalu amerlallutik uku peqataasussat, taamaattumik taanna unammineq sivisulaarsinnaavoq. Malittarisaassanik nassuiaanneqalaarillassapput. Ja. Tassa maannakkut angutit inersimasut natermi dommeriusut Kim Rosingip Jannaallu Aqqaluullu tassa nassuiaallugit aallartipput. Angutit inersimasut unammersuarnissaminnut piareersarujoorput massakkut. Unammisussat tassaallutik Edvard Kruse, Qaarsut, Minik Møller Platou, Nuuk, Tito Wille, Ilulissat, Qasiaq Lange, Ikerasak, Steffen Knudsen, Nuuk, Arne Thomsen, Ilulissat, Erneq Zeeb, Qaarsut, Nikas, utaqqilaarit, uku aaqqilariarlugit. Unammisussat tassa taagorujoqqaassavakka, aallaqqataaninngaanniit taagueqqaalaassagama. Arne Thomsen, Ilulissat, Inuk Kortsen, Ikerasak, Andreas Johansen, Tasiilaq, Saqqa Mikaelsen, Qaqortoq, Edvard Kruse, Qaarsut, Aputsiaq Lyberth, Tasiilaq, Stephen Knudsen, Nuuk, William Andreasen, Nuuk, Erneq Zeeb, Qaarsut, Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak, Aqqaluaq Geisler, Ilulissat, Minik Møller Platou, Nuuk, Aqqalu Pivat, Tasiilaq, Tito Wille, Ilulissat, Qasiaq Lange, Ikerasak, Ernitsiaq Amussen, Ikerasak, Brian Petersen, Ilulissat, kiisalu Kenneth Broberg, Qasigiannguit. Taava paani aappaani taakku takuneqarsinnaasut naapertorlugit arnat inersimasut aamma qiterlerminnermi unamminissaminnut piareersartut takuneqarsinnaavoq. Arnat inersimasuni unammisussat tassaapput Hanne Thomsen, Ilulissat, Petra Amussen, Uummannaq, Lone Hansen, Uummannaq, Sara Sofia Amussen, Ikerasak, Karen Christine Løvstrøm, Nuuk, Aka K. Tobiassen, Qaarsut, Heidi Jørgensen, Ilulissat, Dorthinnguaq Thorning, Uummannaq, kiisalu Dorthe Kvist, Ikerasak. Qiterlermittussat arnat inersimasut, angutit inersimasut tassa piareersarlutik aallartipput. Nuussuup eqaarsaartarfiani, timersortarfiani tassa isiginnaariartoqarsinnaammat inuit isaallattaallutillu pisarput. Ullup qeqqata kingornatigut maannakkut inoqarnerulaallattaagami nippallattaasarput. Massakkut unammersuarnerni nipaarsaarfiunnginnami illersuiartorusuttut illersuiartukuttoorsinnaapput. Taamaammat aamma inuit illersuillattaallutik ersaattaallattaasut tusaaneqarsinnaapput. Angutit inersimasut nassuiaanneqarnerat taamatuttaaq arnat inersimasut nassuiaateqqaarneqarput. Inatsisit Kikkunnit tamanit paasineqarluarnissaat anguniarlugu taamatut nassuiaaqqissaaqqaartarput kukkuluttornerit pinaveersaarniarlugit nukersornerit allanilu unamminerni tassa ajutoortoqannginnissaa annerpaaq anguniarlugu aamma inatsisit ilumut tamarmik paasineraat qulakkeerneqarluni pisarpoq. Tassa unamminerni assigiinngitsuni imminnut unammisarput akerartoqanngilaq kisiannili imminnut unammillernertut ingerlasarlutik. Taamaammat pissanganarpoq angutit inersimasut uani soorlu oqaatigereerneqartunit pissartaasoq Edvard Kruse Qaarsuninngaanniit aamma taamatut finalimut anguteqqissanersoq pissanganarpoq. Qularnanngilaq kisianni paasinarsissooq unammillertissaqarpoq. Suu, ilaana. Aqqaluaq. Aamma inuusuttuni ilaa taanna ukiuni kingullerni Arctic Winter Gamesimi ingerlalluartartoq. Kiisalu unammeqataasut uku allat pissanganarput. Aqqaluaq inuusuttuni Arctic Winter Gamesimi pissartanngorpoq. Qiterlerminnermi. Aap. Suu. Taamaattumik pissanganassooq sumut killikkumaarnersoq. Uku inersimasorpaalussuit unammillersinnaalereernikuuai. Kisianni Ivertimut qiterligit maaliallaannagassaarpasinngitsoq. Suu, taamaappoq. Kisianni uani Edvard Kruse utoqqasaaniittussaagaluarpoq. Kisianni immikkut qinnuteqarnikuugami inersimasuni unammeqataanissaminut, suli unammillerluarsinnaasuugami inersimasuni utoqqasaani unammeqataanissaminut, inersimasuni unammeqataanissaminut qinnuteqarnikuugami taava inersimasut unammeqatigivai ukioq manna. Taava aamma nunaqqataa ajoraluartumik peqataaniarani nalunaareerluni kingusinnerusukkut nalunaaraluarami Amussen qanormaa suilaquteqartoq. Julius. Julius. Julius Amussen. Tassa issitsianut aapikkakku tassa nalunaarfissaq qaangiutereersoq peqataarusuummersimagaluarpoq. Tassami pissutsit assigiinngitsut ilaat tunuliaqutaasaramik piffissaqarsorineq qaammatialuit matuma siorna piffissap ingerlanerani allanngorsinnaagami. Suu. Taamaattumik pissutsit allanngorneranni taamatut saaffiginnissuteqarsimagaluarpoq kisianni malittarisassat taakku malinneqartussaapput. Suu. Nalunaarnissamut killiitinneqartoq qaangiuppat tassa qaangiutissaaq. Taamaattumik Julius Amussenip aamma uani unammeqataasuni killiffigisinnaasaraluaa pissanganartorujussuuvoq. Juliusilu finalimut unamminnguatsiarput Arctic Winter Gamesertoqarnerani Edvard Krusekkut. Aap. Aamma taanna nunatsinni unammersuarnerni Juliusikkut Edvardilu imminnut finalimut anngukkajuttuusarput. Kisianni tassa inuusuttut tulliuttut piareerluariartorput, taakkuarni inersimasut unammillutik aallartereerput. Dorthinguaq Thorning kiisalu Dorthe Kvist unammillutik aallartipput. Dorthinguaq Thorning Uummannaq taavalu Dorthe Kvist Ikerasak. Tassa Dorthep aamma una pikkoriffigisuugaa nukersuunnertaa. Suu. Pissanganarpoq. Qanoq ingerlajumaarnersoq. Ajugaavoq Dorthe Kvist. Taava arnani unammisussat tullii Sara Sofia Emmersen Ikerasak unammissallugu Karen Christina Løvstrøm Nuumminngaanniit. Angutit inersimasut unammeqqaartussat tassaallutik Ernitsiaq Emmersen Ikerasak unammissallugu Brian Petersen Ilulissat. Unakkuluarniit inersimasut unammineranni unammisussat tulliuttut. Tassa Hanne Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Sara Sofia Andersen Ikerasamminngaanneersoq. Amundsen. Amundsen. Aap. Kiisalu Karen Christina Løvstrøm. Nuumminngaanniit. Sara Sofia taakku qernertumik kiateqarpoq, imminut illersortuuvoq. Saamiata tungaani Karen Christina Løvstrøm Nuummiut kiateeraanni kiateqarluni. Aamma illersorniinnaq naammassilluarpaa. Suu. Angutit inersimasut unammeqqaartut tassaapput Ernitsiaq Amundsen Ikerasak unammissallugu Brian Petersen Ilulissat. Angutit inersimasuni Brianni tungujortoq qorsorpaluttumik kiateerarpoq. Aap. Arnitsiaq qernertumik. Arnat inersimasuni. Arnitsiaq uani siullermeernermi ajugaavoq. Aap. Arnat unamminerminni Sara Sofia Amundsen ajugaasuuvoq. Taava massakkut arnani unammilerput Petra Amundsen unammissallugu Heidi Jørgensen. Angutit inersimasut unammineranni illuatungaanerlutik pissanngorput Arnitsiaq Amundsen aamma Brian Petersen. Siullermeernermi Arnitsiaq amuseriarnermini ajugaasuuvoq. Arnitsiaq massakkut imminut illersortussanngorpoq. Taavalu maannakkut Brian Petersen ajugaatinneqarmat pingajussaanneertussanngorput. Naligiittajaarniarunarput. Suu. Arlallit uku angutit inersimasut unammineranni. Taava illersorneq amuseriartuunerluunniit toqqarsinnaavaat. Aajuku Heidi Jørgensenikkut Petra Amussenilu, Petra ajugaavoq uani siullermeernermi. Petra aamma nukittugami. Uku pingajussaanneerlutik unammilerput. Aamma unammisut kalerrilaariarlugit qilanngorput. Ukua tassalu maannakkut Brian Petersen ajugaavoq. Taava unammisussat tulliit tassaapput Qasiaq Lange, Ikerasak, kiisalu Kenneth Broberg, Qasigiannguit. Arnat inersimasuni Lone Hansen, taavalu Aaka Tobiassen. Angutit inersimasuni Qasiaq Lange, Kenneth Broberg. Kenneth aappaluttunik kiateerarpoq Qasiaq tungujortumik. Aamma taakku naligeeriaannaapput. Qasiaq siulleq ajugaavoq. Arnani inersimasuni aamma taakani unammisut Lone Nikolaisen Hansen kiisalu Aaka K. Tobiassen taakku aamma nukittuupilussuugamik ingerlangaatsiarnissaa ilimanarpoq. Pakassumminnermi ippassaq imaluunniit arsaaqqaniuna finalemi unammisut. Aamma Qasiaq uani ajugaavoq, uani tali nikisinneqatsiarmat Kenneth Brobergip tallini nikisitsiarsimammagu, taamaattumik Qasiaq ajugaatinneqarpoq. Ja. Taava angutini Lone Nikolaisen Uummannaq sinnerlugu unammeqataavoq. Ja. Angutini inersimasuni unammisut tulliuttut tassaapput William Andreasen Nuummiit unammissallugu Erneq Zeeb Qaarsut. Arnani inersimasuni taakku saamiata tungaani unammisut. Aaka imminut illersortuuvoq, Lone qernertumik kiateeralik amusiniarsarivoq. Tassa taamatut siullermeernermi aamma pingaaruteqarami taamatut unamminermi assoroorsuataarput. Suu. Taliisa ulaartuinnanngorlutik. Suu. Lone ajugaavoq. Lone. Tassa uani pingaaruteqarami taamatut ajorsartut ingerlaarnerat semifinalip tungaanut takinerusinnaasoq. Suu. Aqqusaarnerussaassagaanni taama naligiiffiutigisumi aamma ajugaasuunissaq. Taava arnani inersimasuni. Angutini inersimasuni. William Andreasen, Erneq Zeeb unammipput. William tassani ajugaavoq, taavalu arnat inersimasut unammineranni. Hanne Thomsen, Ilulissat, unammissallugu Dorthe Kvist, Ikerasak. Dorthe siullermeernermini ajugaavoq. Taava angutit inersimasuni taakku piareersarput Saqqa Mikaelsen, Qaqortoq, unammissallugu Aqqalu Pivaat, Tasiilaq. Alarlugu tallinik nikisinnaveersaaqqissaaginnarlugu. Suu. Aatsaannguaq Dorthe Kvistip illersuininik naammassivaa, naammassilluarpaa. Suu. Taava paarlaallutik pisussanngorput. Tassami ila inummiit inummut periutsit assigiinngissinnaasarput, uani malittarisassat malillugit tali nikisinnaveersaaginnaraanni illersortuulluni tassa sekundit ingerlaneranni. Taamaasilluni ajugaasoqarsinnaalluni aamma uani amuseriartuunermini amugamiuk aappassaa ajugaavoq. Angutit inersimasuni Saqqa Mikaelsen Qaqortuminngaanniit unammillugu Aqqalu Pivat Tasiilaq. Taava arnani inersimasuni taakku Aake K. Tobiassen, Qaarsut, unammissallugu Dorthinnguaq Thorning. Uani aatsaannguaq angutini inersimasuni. Aqqalu Pivat, Tasiilaq. Ajugaasuuvoq. Taava arnat inersimasut unammineranni aajuku Uummannarmiut imminnut unammilerput. Aake K. Tobiassen, Qaarsut, unammissallugu Dorthinnguaq Thorning, Uummannaq. Taava angutini inersimasuni massakkut angussuit Edvard Kruse, Qaarsut, unammissallugu Minik Møller Platou. Aamma taakku saatilaartuugutsigu ila aajuku. Aajuku. Edvard qorsorpaluttumik kiatereqarpoq. Minik Nuummiut kiateeraanni kiateqarluni. Taakkununnga pingaarutilerujussuuvoq una unammineq suli tamarmik ingerlaqqinnissamut periarfissaqarlutik kisianni ajorsartut ingerlanerat aqqusaassanngikkunikku. Aajuna Ivartip qiterlia nikinngilarluunniit assa qungujulaannguaramiliuk. Annuallanngilaq. Assa qiterligittoq. Suu. Issittormiut pissartaat taavalu stikpoolimi Issittormiut pissartaat Minik Møller Platou. Aap. Aajuku unammipput. Minik suli ingerlaqqinniarnissamut periarfissaqarpoq uani ajorsassagaluaruni. Suu. Maannakkut Minik imminut illersortoq Ivarti amusiniartuusussanngorpoq. Aajuna kiinaa allanngunngilarluunniit. Assorunngitsoorpoq. Tassa Ivarti ajugaavoq, unammisussaapput tulliuttut Steffen Knudsen, Nuuk, taavalu Niels Jørgen Sigurdsen. Arnani inersimasuni unammisut tulliuttut tassaapput Karen Christine Løvstrøm, Nuuk, unammissallugu Hanne Thomsen, Ilulissat. Karen Christine saamerliuvoq, Nuummiut kiateeraanni kiateqarluni, taava Hanne Thomsen Ilulissarmioq talerpiata tungaaniittuuvoq. Tungujortumik qarleqarluni. Tassa tamarmik suli ingerlaqqinniuffiusup nalaaniipput, kikkut naligiippasinnerusoq najoqqutaralugit assiliivik sakutillattaalaarumaarparput. Suu. Kisianni tassa semifinalit aammalu uiminanniunnertaat tikippatigut soorunami taakku najoqqutaralugit kikkut malittarissanerlugit inissillattaalerumaarparput. Massakkut arnat inersimasuni taberakki ingerlarusaarpoq. Unamminermi ajorsareerlutik ingerlaqqinniarsarisut unamminerit aallartippaat. Angutini Steffen Knudsen, Nuuk, unammillugu Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak. Niels Jørgen. Qorsorpaluttumik kiateqarluni aana imminut illersorpoq. Steffi amusiniartuussalluni. Tassa. Niels Jørgen qiterligissimasaqaaq aamma. Suu. Uani ajugaavoq. Taava angutini tulliullutik unammissapput Andreas Johansen, Tasiilaq, unammissallugu Tittu Wille, Ilulissat. Aajuku arnat inersimasut unammineranni. Karen Christina ammut imminut illersortussanngorluni. Uanili Hanne Thomsen ajugaavoq. Tulliullutik unammissapput Heidi Jørgensen, Ilulissat, unammissallugu Aka K. Tobiassen, Qaarsut. Aajukualu Andreas Johansenikkut Tittu Willelu. Kiaralutik ukua nutsatik aaqqittuusaaraat. Aamma ila. Suu. Qungujunnartunnguanik ilalersulaarlugu unamminerit ingerlattaramik nuannivittarput isigalugu. Suu. Aamma Tittu Wille imminut illersoqqaassaaq. Aamma assat isugutsernerani panerserniarneri imaluunniit qanoq isugutakkunnaartinnissaanut allarutaasinnaasut tamaasa allarutigineqartaramik. Aap. Andreas Johansen siulleq iluatsippaa. Aamma ullumi siusinnerusukkut triple jumpimi pissartanngorpoq. 10 meter sinnilaanngorlugit pissittoq. Arnani inersimasuni taaka Aaka ingerlariaqqippoq. Aaka tassa arnani Lone Nikolajsenimut ajorsarnikuugami taamaattumik. Suu. Ukua ajorsartut akornanni ingerlaqqinniunneq aqqusaaqqaarpaa. Massakkut Anda imminut illersussaaq Tito Vila amuseriartuussalluni. Arnani inersimasuni tulliuttut tassaapput Petra Amundsen Uummannaq unammissallugu Lone Nikolajsen Hansen aamma Uummannaq. Tassa taanna kvartfinale. Suu, kvartfinale aallartippaa arnani inersimasut. Angutini inersimasuni Andreas Johansen ajugaavoq. Massakkullu unammilerput Aputsiaq Lyberth Tasiilaq unammissallugu Aqqaluaq Geisler Ilulissat. Una kvartfinaliummat malittaaqqaalaarallartigu Lone Nikolajsen. Ajugaavoq Petra ileqimisaartoramiliuna. Suu, assorunneraluarpoq. Suu. Lone nikisinngitsooramiuk. Takuarpummi Aakalu unammigamik. Suu. Taama Aaka nukittutigisoq. Suu. Ajugaaffigimmagu qanoq nukittutigisoq. Aap. Petra imminut illersortussanngorpoq. Lone ajugaavoq aatsaarluinnaq angutit unammineranni Aqqaluaq Geisler siullermeernerminni ajugaavoq. Taava arnat inersimasuni unammisussat tulliit tassaapput Dorthe Kvist Ikerasak unammissallugu Sara Sofia Amundsen aamma Ikerasak. Kvartfinale aappaa. Aap, Aqqaluaq Geislerikkut aajuna unammineranni tamatumuuna Aqqaluaq amuseriartuussalluni. Imminut illersortuulluni Aputsiaq Lyberth Tasiilaq. Aap. Nikiallattoqarsimammat Aqqaluaq ajugaavoq. Taava ukua kvartfinalertut tikinneriarutsigit. Dorthe Kvist aamma Sara Sofia Amundsen. Sara Sofia qernertumik kiateeraqarpoq, taava Dorthe tungujortumik kiateeraqarpoq. Dorthe uani aamma siullermik takusatsitut alarlugu. Aap. Tassa tallimat uninngatilluarniaannarlugu tigulluariarlugu. Aap. Taanna periuserillattaavaa. Suu. Taamaannakkut. Aamma amusiniarnermini isiginngilaa unammisani taamaallaat. Naa, annitallappasippoq. Suu. Sara Sofia imminut illersornermini, sukaallannermini ajugaaffigeriataarpaa. Aap. Soorlu paallaatigilaaraat. Ila. Kisianni ualluni soorluuna annersiallalaaraa. Ila. Dorthe Kvist. Aap. Kvartfinale arnat unammineranni. Ajugaasoq semifinalimut anngutissaaq. Angutit inersimasuni unamminerit. Suli ingerlaqqinniuffiusumiipput. Suu, Arne Thomsen taavalu Brian Petersen. Tassalu maannakkut semifinalimut annguppoq. Sara Sofia Amundsen Ikerasak. Aajukulu angutit inersimasut unammineranni. Arne Thomsen. Kiisalu Brian Petersen Ilulissat. Ilulissarmiut imminut unammineranni. Arne ajugaavoq, taava Petra Amundsenikkut maannakkut aamma kvartfinalemi unammilerput. Hanne Thomsen Ilulissat unammissallugu. Petra talerpiata tungaani taaka nasaqarpoq. Dorthe suli ingerlaqqeriarnissaminik periarfissaqarpoq tassa. Suu. Una taaparaakimik taaneqartartoq. Aap. Aqqusaaqqissinnaallugit. Suu, tassani. Dorthe Kvist. Aaka K. Tobiassen unammisussaavaa. Tassa, nalugiinniarput. Suu. Aappassaa unammissapput. Aap. Uani Petra Amundsen kvartfinalip aappaani ajugaaqqammivoq. Taava angutit inersimasuni. Uani tali nikisinneqarmat Petra Amundsen ajugaasinneqarpoq. Aap. Taamalu semifinalimut Petra Amundsen annguppoq. Aap. Aajukulu angutit inersimasut unammineranni qasiap aajuna qiiarnaveersaaqqissaarlugu. Unammivaa Inuk Kortsen. Kisiannili Ikerasammi. Inuk ajugaatinneqarpoq. Tali. qipiartortinneqarmat taamaattumik taanna tunngavigalugu. Aap. Inuk ajugaatinneqarpoq. Kvartfinale sisamaat arnani taakku Dorthe Kvist Ikerasammiu unammilerpaa Aake K. Tobiassen Qaarsuniit. Pissanganartorujussuarmik arnat unammipput. Suu. Tassa uani ajorsartoq piissooq. Ajugaasoq. Aaka. Semifinalimi uani annguttussaavoq. Ajugaavoq. Iluatsinnerliulaarnera tassani assigiinngissutaareersoq tassunga Dorthe Kvist killippoq. Aap. Aamma unammisaa aatsaannguaq nukittoqigami Uummannaminngaanneersoq. Kvartfinale kingulleq. Dorthe Kvist Ikerasak unammillugu Aake K. Tobiassen Qaarsut. Aaka tassani ajugaavoq. Taamaasilluni semifinalimut anngulluni. Taava massakkut semifinalimi unamminissamut Aaka ingerlariaqqimmat pausilaannguuleriarlutik soorlu ingerlariaqqittoqassasoq semifinali. Aakkua nukittungunavissut angutini ingerlaqqinniuttuni suli unamminerput Minik Møller Platou. Taavalu Qasigiannguaninngaanneersoq Kenneth Broberg. Minik. Taberak siullerpaamik aallartipput. Suu, Minik tassa Eva Kruusemut ajorsarnikuugami. Nukittugunaruttortoq Ivartip kiinaaluunniit allanngunnginnami. Suu. Minik Møller Platou saamiata tungaaniippoq unammillugu. Tali nikisinneqarmat Kenneth Minik Broberg. Uani ajugaatinneqarpoq. Tassa tunumorluinnaq, siumorluinnaq. Tali ingerlasussaavoq sangusaqattaartitsisoqassanngilaq aamma tali qipiartortinneqassanani. Suu. Tassa aalajangersimaqqissaartunik malittarisassaqarpoq. Aammalu uninngaannalissappata sekundilersuut najoqqutaralugu. Aap. Inissisimasoqartussaalluni Minik Møller Platou ajugaavoq. Aamma uani qanerluni nukittutigigaluarluni teknikkikkut kukkulaarneq aamma apeqqutaariataannaagami. Taava angutit unammineranni kikkunuku tullinnguuttut. Aputsiaq Lyberth Tasiilaq unammissallugu Ernitsiaq Amosen Ikerasak. Kamp nummer 12. Tulliullutik unammiumaarput Erneq Zeeb Qaarsut unammissallugu Brian Petersen Ilulissat. Aputsiaq saamiata tungaaniippoq, Ernitsiaq talerpiata tungaani qernertumik kiatereqarpoq Ikerasammiu. Assororaluarpoq Aputsiaq imminut illersorluartoq. Kisianni assoroorsimarpasippoq aamma. Suu. Massinnermini. Suu. Tassami naligiiffiusorujussuarmik angutit unammisaqattaarput. Ualimi aamma unammisussat pissanganartorujussuupput Hitbull unammissutigineqassammik. Ilumut. Ualilluarnerani taanna unammissutigineqartussaavoq. Taava Aputsiaq Lyberth massakkut amusiniarsarivoq. Amua. Amuaalu. Tulliullutik unammiumaarput Stephen Knulst Nuuk unammissallugu Inuk Kortsen Ikerasak. Naagga, allat Erneq Zeeb taavalu Brian Petersen. Taakku unammeqqaalerput tulliullutik. Taava arnat inersimasuni semifinali siulleq taakku piareerput. Unammissallutik Aake K. Tobiassen Qaarsut unammissallugu Petra Amosen Uummannaq. Semifinali siulleq. Tassa ukua ataasiarlutik ajorsarnikuugamik. Ajorsartut piissooq. Petra saamiata tungaaniippoq qorsorpaluttumik taartumik kiateeralik. Aakalu aappaluttortalimmik kiateeraqarpoq imminut illersoqqaartoq. Angutini inersimasuni taakku unammisut Brian Petersen kiisalu Erneq Zeeb Qaarsut. Arnani semifinali siulleq. Aaka Tobiassenip siullerneq ajugaaffigivaa. Taava maannakkut Petra Amundsen imminut illersussaaq. Aamma Aaka Tobiassen taamaasilluni finalimut annguppoq. Massakkut semifinali aappaani Sara Sofia Amundsen Ikerasak unammissallugu Lone Nikolaisen Hansen Uummannaq. Aajukua angutit inersimasut unammineranni. Brian Petersen Ilulissat unammillugu Erneq Zeeb Qaarsut. Brian Petersen najugavoq. Aajukualu Lone Nikolaisenikkut unammilerput. Taava angutini Steffen Knudst Nuumminngaanniit unammissallugu Inuk Kortsen Ikerasak. Aajukualu tassa. Sara Sofia Amundsen Ikerasak. Taavalu Lone Hansen Uummannaq. Lone Nikolaisen najugavoq. Semifinali siulleq. Aap. Aatsaat siulleq aallartipparput. Aap, aap. Taava uani ajorsartoq semifinali aappaaniippoq. Finalimut anguniuttoq. Lone finalimut annguppoq. Sara Sofia finalimut angunnissaminut suli periarfissaqarpoq. Taamaasilluni semifinali aappaat 3 minutsit qaangiuppata aallartissaaq. Taava taamaasilluta angutit inersimasut unamminerat malinnaaffigilaassavarput Steffen Knudst. Aamma Inuk Kortsen Ikerasak. Steffi imminut illersoqqaassaaq. Ai, amusupajuua. Inuk Kortsen. Tamarmik ajugaasimagamik. Aap. Makitsussanngorput. Arnat inersimasut unamminerat sukkavoq. Aap. Semifinali aappaanut pereerpugut. Semifinalimi unammisussat tassaapput Sara Sofia Amundsen Ikerasak unammissallugu Aaka K. Tobiassen Qaarsut. Tassa. Aamma ikinnerugamik taakku. Suu. Arnat unammeqataasut taamaasillutik taakku naammassilertortorujussuupput, angutit suli ingerlaqqinniuffiusumiipput. Ajorsarneqarnikut ingerlaqqinniuffianniippugut massakkut. Steffen Knudst, uani ajugaavoq. Taava tulliullutik unammilerput Saqqa Mikaelsen Qaqortoq unammissallugu Minik Møller Platou Nuuk. Steffi aliikkutaasarnermut. Suu. Ilamini qiimmassaalluni perujortarami. Taaka Minik saamiata tungaaniippoq. Nuumminngaanneersoq unammissallugu Saqqa Mikaelsen Qaqortormioq. Taanna striipilimmik kiateeraqarpoq. Minik imminut illersoqqaassooq, Saqqap amuniarsarissavaa. Aamma alarlugu uninngavik ataasiinnaatinniarlugu. Naa. Ussa. Assa. Ila, tuannerulluni piterligissupajuk. Ila, assorujuk. Taanngilaq Minik assorpallaanngitsoq Saqqa Mikaelsen qaqortoq. Aap. Tassa ilai tamakku tupaallannarput periataartarput ilai tuakkaluit tassami unammisaminni sanilliullutik tuannerusut taama periasaartarmata. Uanilu Minik Møller Platou ajugaammat pingajussaanneertussanngorput. Aamma soorlu Arctic Winter Gamesertoqarnerani aamma malinnaasumik maluusimassaajunnaarsimaat stick pullertoqarnerani ilaatigut tuattunnguit sassaraangamik. Ila. Nerinnattapilorujussuarnut ajugariasaartarlutik. Ila. Aaka Christikkut ajukua semifinalemi unammipput aaka ajugaalluni. Unammillugu Sara Sofie Amundsen Ikerasak qernertumik kiateeralik. Aamma soorluuna uku unammisut takunnerminni nalunngereeraat kina ajugaassanganersoq. Ila. Tassa Sara Sofie ajorsassagaluaruni bronzennappoq. Taamaasilluni Sara Sofie bronzennappoq. Nummer 3-nngorluni. Taava aaka finalimut annguppoq. 3 minutsit qaangiuppata arnat inersimasut ukioq manna unammersuarnermi finalissapput. Angutit unammineranni aatsaannaq Steffen Knudsikkut, Minik Møller Platoukkut unammineranni. Minik. Minik Møller Platou. Ajugaavoq. Saqqa Mikaelsenimut ajugaavoq. Saqqa siullermeernermi ajugaagaluarami. Taava maannakkut Aputsiaq Lyberthikkut taavalu Tittu Wille unammisussanngorput. Martin alanngaarsinnaanngorlugillu. Innuup naammassissaaq. Ila, Aputsiaq saamerliuvoq, Tittu talerperliuvoq qernertumik kiateeralik. Tasiilarmioq Ilulissarmiorlu unammissapput. Aputsiaq. Aap. Amuaa. Kisianni assoroorsimarpaseqaaq tallimat aajuna paatsiarpaa. Aap. Aammami Tittu nakuinnginnami. Suu. Tallip illersortumut inissinnissaa. Aamma assut Aputsiaq akersuullaqqippasippoq. Assoroorluartarpasikkami. Aputsiaq ajugaavoq, taava Tallip nikisinnera pissutigalugu. Aputsiaq. Tittu ajorsartinneqarpoq. Taamaasilluni Aputsiaq ingerlaqqippoq, massakkullu unamminissat tullianut periarutta. Aqqalu Pivaat Tasiilaminngaanneersup unammissavaa Edvard Kruse Qaarsuniit. Edvardip assoroornarunaruttortumi unamminermini kiinaaluunniit tallanngornikuunnginnami atuut takoriartigu uani qanoq Edvard Pivaat unammillersinnaatigiumaarnersoq. Aqqalu Pivaat ilaa. Aqqalu Pivaat. Aap. Qungujulaaginnarpoq. Assortinngitsoorpasippaa. Kikkut tamarmik manngerisarpaat Edvard Kruse. Ilumut. Naa. Illannertariaqarpoq. Suu. Assorooriaraluarluni. Taamaasilluni Edvard ingerlaqqippoq, massakkut unammilerput Andreas Johansen unammissavaa Aqqaluaq Geisler. Aqqaluaq qorsorpaluttumi kiateeraqarpoq. Aqqaluaq inuusuttuni Arctic Winter Gamesimi pissartaavoq. Takussavarput maannakkut ukioq manna inersimasuni unammeqataanermini sumut killikkumaarnersoq. Arnat finalernerat maanna aallartilermat taanna saaginnariannguartigu Lone Nikolaisen Hansen aamma Aaka Kruse Tobiassen. Lone Nikolaisen Hansen Uummannaq sinnerlugu unammeqataavoq. Aaka Qaarsut. Qaarsuninngaanniit. Uani Lone marloriarluni ajorsartinneqartariaqassaaq pissartanngortoqassappat kisianni Lone ajugaassaguni tassa pissartanngussaaq. Aap. Arnat inersimasut finaliat ukioq manna pissartanngortussaq. Lone ajugaatinneqarpoq. Timip inissisimaneraa allannguassammat siullermeernermi Lone Nikolaisen Hansen ajugaatinneqarpoq. Tassa uani Lone ajugaaqqissinnaaguni pissartanngussaaq. Aap. Tali aamma nikiassappoq taamaasillunilu Lone Nikolaisen Hansen Uummannaq sinnerlugu unammeqataasoq arnat inersimasut qiterlerminneranni pissartanngorpoq. Aatsaarluinnaq angutit inersimasut unammineranni Andreas Johansenip aamma Aqqaluaq Geislerip unamminerat naammassivoq, tassani Aqqaluaq aamma qularnaatsumik ajugaavoq. Aap. Taava angutinit inersimasunut unammisut tulliuttut Arne Thomsen, Ilulissat, unammissallugu William Andreasen, Nuuk. William taakku talerpiata tungaani Nuummiut kiateeraanni kiateqarpoq. Arne Thomsenilu tungujortumik taartumik kiateeraqarluni. William ajugaavoq, Arnep talia qipiartulaarsimammat taamaattumik William uani ajugaatinneqarpoq. Aap. Tassa uani ajugaasup Evert Kruse unammisussaavaa. Naa. Naa. Aamma. William. William. Andreasen, Nuuk. Tulliullutik unammissapput Qasiaq Lange unammissallugu Niels Jørgen Sigurdsen. Nunaqqatigiit. Nunaqqatigiit. Aallartigatik inammita qiterlerinnerua. Ila. Maani Nuummiilernermi kina qiterliginnerussalluni. Ila. Tassa taamaasilluni arnat inersimasut aamma naammasseriarami angutit inersimasut kisimik unammisut kiserngorput. Taanna naammasseriarpata unillatsiartoqareerpat taava head pull unammissutigineqassaaq. Ilimanarpoq aamma uani medaljanneqqaalaariarlutik. Aap. Head pullerumaartut. Qasiaq Lange, taavalu Niels Jørgen Sigurdsen, tamarmik Niels Jørgen imminut illersoqqaalerpoq. Qasiaq uani ajugaavoq. Imminnut ilisarisimaqigami. Quguuniliinnarpaat. Aap. Tassa uani ajugaasup unammiumaaramiuk Aqqaluaq Geisler. Qasiaq. Qasiaq ajugaavoq. Aqqaluakkut Evald Kruselu maannamut ajorsartinneqanngitsorpatuaapput. Suu. Taava massakkut unammisut tulliit tassaapput Aqqalu Pivaat Tasiilaq, unammissallugu Aputsiaq Lyberth aamma Tasiilaq. Tassani kinamigooq qiterlerinneq. Aputsiaq kingullertigut malunnartumik unammisaminit qiterliginnerullattaavoq kisianni aamma unamminerit tamaasa killinneranni assorsuarmik kinguneranik ujallut aamma malugiartulersarpaat. Aap. Taamaattumik taanna qiterliinnaanngitsoq kisianni tallip aamma. Aqqalu anniallappasippoq. Aputsiaq. Aputsiaq ajugaavoq siullermeernermi. Aputsiaq aamma nunatsinni unammersuarnerni ilaallattaasartukasiugami aamma ilikkarsimassagamiuk. Aqqalu Pivaat aatsaat nunatsinni unammersuarnermi ilaagami. Tassa timip inissisimanissaa piareermat. Taa. Assorugaluartukassaavoq. Tali nikippoq taamaattumik. Aputsiaq. Aputsiaq Lyberth ajugaatinneqarluni. Taamaannakkut Minik Møller Platou aamma Andreas. Andreas Johansen, Minik Nuumminngaanniit, Andreas Tasiilaminngaanniit. Minik Edvard Kruusemut ajorsarnermi kingorna ajorsareerlutik ingerlaqqinniuttut takornanni. Ingerlaorpaggatsitsisoqallattaaleqaaq. Suu. Tassa Arctic Sportsit kiateeraanik taamatut agguaassillattaagami tamaani isiginnaarianut. Aap. Iluatsitsisoqarsinnaavoq taamaammat kiateerannguanik tigusisinnaanissaq. Minik Møller Platou soorlu, aap, imminut illersoqqaarniarpasippoq. Tigulluartitaalaariarlutik imminnut. Suu. Tassami unamminermi alaanngiisorujussuarmik maannakkut killisimagamik. Taamaattumik tassa iluatsitsinerliuallanneq teknikkimiissinnaavoq. Imaluunniit qanoq pinerliuallannerit qanoq inissikkumaarnissamut apeqqutaaqataasinnaapput. Jaa, tassa. Qiterliani kisiallakkaluarpaa. Ilaa, suu. Kisiannili uani Minik Møller Platou ajugaavoq. Talia nikinnginnami taamaattumillu amujartorneqarani tallip tungaatigut. Qiterliani nikitsiaraluarpoq. Aap. Tamatumuuna Andreas Johansen imminut illersorluni inississaaq. Minik Møller Platou ajugaavoq. Tulliullutik unammissapput Arne Thomsen, Ilulissat, unammissallugu Steffen Knulst, Nuuk. Arne imminut illersoqqaassaaq. Uani Arne Thomsen ajugaavoq. Aamma. Tassa Arne Thomsen ingerlaqqippoq. Tulliullutik unammissapput Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak, unammissallugu Brian Petersen, Ilulissat. Taakku kingorna kvartfinalemi pilerpugut. Uatsilaannguaq. Aap, aap. Aap. Kvartfinale angungajalerparput. Suu. Niels Jørgen Sigurdsen, Ikerasak, Brian Petersen, Ilulissat. Brian qorsorpaluttumik kiatereerpoq Qaqortortalimmik, taava Niels Jørgen qorsuttaartoq. Niels Jørgen Sigurdsen, uani imminut illersornermini ajugaavoq. Aammalu aappassaani ajugaalluni ingerlaqqippoq. Taava tulliullutik unammissapput Aputsiaq Lyberth aamma Arne Thomsen. Arne unammeqqammivoq. Takussavarput minutsit pingasut iluanni tamanna pinersoq. Arnep unammineraninngaanniit Hugo takuara ussersutsiarpoq inussanik pingasut takutillugit, tassa Arne unammeqqammigami, taamaattumik una unammilerneq minutsit pingasut qaangiutsinnagit pilernersoq immaqa piffissalerisuninngaanniit. misissorneqaqqaalaarpoq. Kisianni uani toqqaannavissumi tulliani ingerlannginnami taanna akornutaavallaartussaanngilaq. Aap. Aatsaannguamut soorlu unammigami Arne. Arnikkut Stephen Knudsenillu unammereerami Niels Jørgen Sigurdsen Brianilu unammipput. Aap. Taava tassani silaanneqalaannguarpoq. Aap. Kisianni 3 minutsit iluanni pinngikkaluartoq. Taanna imatut toqqaannaq Aputsiaq Lyberth ajugaavoq, uani siullermeernermi tali qipiartulaarmat taamaattumik. Aputsiaq uani ajugaavoq. Aputsiaq ajugaatinneqarpoq. Aputsiaq saamerliuvoq. Aputsiaq aamma misilittagartusiartornermini tamakkunatigut aamma unammeriaatsini assigiinngitsunik sungiussiartorami. Suu. Ukiorpassuunngikkaluarput Arctic Sportsimi unammisartuunera. Suu. Kisianni suut mianersorfissaasut aamma unammisarnertigut misilittagartusiartornikkut Arne Thomsen uani ajugaavoq. Naa. Tassa taanna imminut illersornermi aamma anneriataarsinnaasarneq pisarami. Amusiniartuulluni ajorpallaartanngilaq. Aap. Illersorluni uninnganiarluni amutittoorluni tassa annernartila. Aajuna tallip ujalua soorlu malugigaa. Suu. Tassa ikusimminngaanniit assut tungaannoortoq taanna taakku ujallut tamaviaartussaagamik. Makitsinera Arnep ajugaasimarpasikkamiuk ajugaaffini aamma aallaavigivaa. Arne Thomsen Ilulissat unammillugu Aputsiaq Lyberth Tasiilaq. Arne uani ajugaavoq. Suu. Tassa aamma aatsaannguaq assorornermi kingorna Aputsiaq Lyberthip. Aap. Tallini ippigilaaleqqagamiuk. Suu. Maannakkut aamma pissanganarsinnaalluartut Niels Jørgen Sigurdsen aamma Minik Møller Platou unammisussanngorput. Minik Nuummiut kiateerani kiateeraqarpoq, taava Niels Jørgen qorsorpaluttaartumi kiateeraqarpoq. Pissanganarsiartuarusaarput aasiit. Suu. Semifinali tassa aallartilaa, kvartfinali uku unammereerpata tikissavarput. Tali nikisiallanneqarmat Minik Møller Platou aatsaaginnaq ajugaatinneqarpoq. Aamma uani unammisuni maluginiarneqarpoq. Amuserialernermi sukkasuumik amusisoqarneq ajorpoq. Arriitsunnguamik amujartuarusaartarpaa. Imminut ataqqilluinnartussaagamik. Unammivissortuugunik assororlutik amupiloortassagaluarpaat. Aap. Tassa taanna mianersoqqutinut ilaalluinnarpoq. Amusipiluunnginnissaq. Tulliussapput Edvard Kruse. Kvartfinale siulleq. William. Unammissallugu William Andreasen. Nuuk. William tamaanga killikkami aamma ajukkiseqaaq. Ilumut taamaappoq. Unammisorpassuit akornanni. Edvard suli taakku qungiuarsinnarpoq. Assoruallatsissanerpaa. Aana isikkua Edvardip. Ileqimisaartoq. Ila nammineerluni Edvard amoriarlugu misilikkaanni allaannginnami saviminersuaq. Aajuna. Ja. Kiinaa allanngunngilarluunniit. Taava tulliullutik unammissapput Qasiaq Lange Ikerasak unammissallugu Aqqaluaq Geisler Ilulissat. Aqqaluaq maannamut suli ajorsartinneqanngilaq aamma. Suu. Kvartfinale aappaat. Taava tassa. Ajugaasup semifinalemi unammissamaa Edvard Kruse. Uanili Aqqaluaq ajorsassagaluaruni semifinale ataaseq suli. Suu. Aqqusaarsinnaallugu tassami. Suu. Edvardilu, aamma Edvardi taamaappoq. Suu. Edvardikkut Aqqaluarlu. Atuagaq takoqqaalaarallartigu qanoq naammassissanersoq. Suu. Uani Aqqaluaq Geisler ajugaavoq. Qasiaq aamma suli ajorsanngilaq. Taamaammat Qasiaq aamma semifinalimut angunnissamut periarfissaqarpoq. Aap. Aqqaluaq. Kisianni uani semifinalimut ingerlaqqittup Aqqaluaq Geislerip Edvard Kruse unammissavaa. Edvardip Aqqaluallu akornanni ajugaasoq suli semifinalimi ataatsimik periarfissaqassalluni. Suu. Taava ukua tulliuttut pissanganarput. William suli Andreasen unammissallugu Minik Møller Platou. Tassa taakkua suli aatsaannguaq William ajorsaraluarluni. Aap. Semifinalimut anguteriarnerit aappaat. Aap. Maannakkut aqqusaartussanngorpaa. Suu. Williamip aamma angusianni naammagisimaakkuttoorsinnaavaa ukua unammisarparujussui. Ilumut. Miniup siulleq ajugaavaa. Taava maannakkut William imminut illersorluni inississaaq. Minik imminut illersorluni inississaaq. Ukua unammereerpata unammiumaarput Qasiaq Lange Ikerasak unammissallugu Arne Thomsen Ilulissat. Tali nikippoq nikiffissarinngisaminik. Aap. Taamaattumillu Minik Møller Platou ajugaatinneqarluni. Aap. Minik taamaasilluni tassa semifinalimut ingerlaqqippoq. Taava massakkut Qasiaq Lange unammissavaa Arne Thomsen Ilulissat. Arne qernertumik kiatereqarpoq, Qasiaq tungujortumik. Taakku aamma tamarmiullutik killiffiat ajunngeqaaq. Ilaa. Maannakkut tassa semifinalimut anguniupput. Qasiaq ajugaavoq, Tali nikiffissarinngisaminut nikimmat. Taamaattumik uani Qasiaq ajugaatinneqarpoq. Qasiaq imminut illersulerpoq. Arne amuseriassaaq. Nalingipput. Kina ajugaatinniarpaat? Aap, Arne Thomsen. Qiterleq tamarmik sapangikkiartuaaramikku. Suu. Assigiinngissat annikittuararsuuvoq. Suu. Kia tassa aamma imatut malittarisassaniippoq Arctic Sportsimi VAR atorneqanngilaq. Suu. Tassami ila videomut uppernarsaatit atorneqartussaanngillat. Suu. Isit najuuttut takusaat taakku kisimik najoqqutarineqartussaapput, aamma Arctic Winter Gamesimi taamaappoq. Suu, taamaappoq. Taamaammat ilaannikkut inuinnaat filmiliatik aallaavigalugit nalilersuiniartarisaraluarput. Aap. Kisianni tamanna dommerinut naliliisartunut iluaqutaanngilaq, atorsinnaanngillat. Qasiaq Lange ajugaavoq. Taamaasilluni Qasiap unammeqqinnissaanut 3 minutsit pauseqqalaarallassapput, semifinali siulleq ingerlasussaagami. Naa. Semifinalingajalerpugut. Aap. Uku ingerlareerpata semifinali aallartissavarput. Suu. Semifinali et. 3 minutsit qaangiuppat Qasiaq Lange Ikerasak unammissallugu Minik Møller Platou Nuuk. 3 minutsit qaangiuppata qasuersaartilaariarlugit. Maannamut angusarineqartut tassa ajunngitsorujussuupput, semifinalimi unammisussaapput Edvard Kruse Qaarsut unammissallugu Aqqaluaq Geisler Ilulissaninngaanniit. Taavalu Qasiaq Lange aamma Minik Møller Platou unammissapput. Ukua assut unammisartut qasusuipput, qiterliinnartik talerperleq unammissutigisaqattaarlugu ingerlarusaarput. Suu. Qasusuipput assorujuk. Taavalu aamma uku una unammeriaaseq naammassippat aamma assoroornartut alla aqqusaartussaallugu. Heatpool. Ja. Aamma isiginnaarlugu takorannertaqisoq. Tassani aamma nujaartornissaq aamma qanittuararsuusarpoq. Kingumut nusutsiniarnermi nukiit assigiinngitsorpassuit atornerani qitimiittut nukiit taakku qungatsip nukianilu taakku assoruusutaaningaatsiartaramik. Ajutooriataarsinnaanerit aamma mianerinartorujussuuvoq tassani. Kissasserluarnissaq pisariaqartaqaaq. Semifinalinngilaat tassa Qasiakkut Miniullu unamminerat isiginnaaqqaalaariarlugu semifinalertut isiginnaassavagut. Tassa maannamut ilunagisatsitut. Semifinalit. Marluk. Suu. Suli pisussaapput tassa Eva Kruusikkut Aqqaluaq Geislerillu ajugaasuat ingerlaannaq finalimut angutissaaq. Taava Aqqaluakkut Eva Kruusillu taakku ajorsartut arlaat semifinalip aappaani pissapput. Tassa ukua semifinalilersut suli ajugaasuat suli ataasiarluni semifinaleqqittussaavoq. Suu. Tassa ukua ajorsartut ajorsarlu nikuullutik ingerlaqqinniuttut aqqutaat atuarnikuugamikku. Suu. Tassani marloriarluni ajorsartarnerup allaaqutigilaannguartarpaa unammeriaatsimi double eliminationimik taaneqartartumi. Unammisoq marloriarluni ajorsarluni aatsaat piivissinnaasarami. Tassa aajukua piareerput semifinali siulleq. Tassa semifinalit pingasut takussavagut. Minik Møller Platou aamma Qasiaq Lange. Tassa uani inersuarmi takuneqarsinnaavoq aamma Deni Gamesimi landstræneri Suulut Geisler tamaani najuuppoq. Ukua unammisartussamaatini kiisalu unammisartoriikkani isiginnaarujoorlugit nakkutigerujoorpai. Piukkunnartoqarsinnaanassaaq aamma nakkutigigamiuk. Minik Møller Platou uani ajugaavoq. Assooqattaarnerpassuit aqqusaareerlugit tallip ujalui tamaat killinnermi aamma maannaanngitsumiissapput. Minik Møller Platou ajugaavoq. Qasiaq assoroorluaraluaqaaq aamma. Ilaana assorujuk. Tassa Minik Møller Platou suli semifinaleqqissaaq. Ajunalu aamma semifinalip aappaa. Semifinalivik hummilimik massakkut aallartilerpoq. Atortoq tassaavoq Edvard Kruse Qaarsuninngaanneersoq Arctic Winter Gamesimi angutini inersimasuni pissartaq. Unammilerpaa Aqqaluaq Geisler Ilulissaninngaanneersoq Aqqaluaq Arctic Winter Gamesimi inuusuttuni pissartaavoq. Aap. Atagu kinguaariit tulliuttut piareeriartortut sumut killippat. Ilaa. Edvard suli qungujulaassanerpoq. Suu. Assoortitaalaassanerpoq. Pissartaannaallutik. Suu. Semifinalivik siulleq. Suani teknikki apeqqutaaqataariaannaavoq. Suu. Qiterliani kinngilarluat assa. Nukroqujulaarami. Assa. Aqqaluaq nukittoorujussuuvoq. Ilumut. Edvard qiterlia sisak. Aap. Aqqaluaq maannakkut illersussaaq. Naa. Assoruullappasinngivippoq Edvard. Suu. Taamaasilluni Edvard finalimut anguppoq. Kisiannili Aqqaluaq suli ataasiarluni semifinaleqqissaaq. Suu, tassa. Tamatumuuna Minik Møller Platou, minutsit pingasut. Tali qasuersaartilaannguariarlugu unammissallugu. Iluatsittussaanngissaginarpoq tassani Aqqaluaq Minillu qanoq inississanersut. Suu. Tamarmik nukittuukasiugamik. Kinamigooq ajugaarusunneq. Aqqaluakkut Iivartillu akornanni ingippoq. Deni Gamesiminnut tamakkerlugu sungiusaassutut aamma isumaqatigiissumik sivitsueqqammisoq Suulut Geisler. Aamma Suulu unammisartuugami aamma nukittorsuit aniippoq. Suu. Ila. Aamma maannamut talerminnermi. Aap. Danmarkimi nunani avannarlerni unammisuni ilaasarput ila. Suu, tassa qanittumi Danmarkimi sølvinnappoq. Aap. Danmarkimi pissartanngorniuttoqarnerani. Aap. Tassa minutsit pingasut anersaartortoqalaagallassaaq. Semifinalit tulliat. Tassani uani ajorsartoq normu tre-nngortussaavoq. Ajugaasorlu finalimut anngutissalluni. Taamaammat Aqqaluaq finalimut anguteriannaavoq semifinalimi Iivartimut ajorsaraluarluni. Assaa imaannaanngitsuuvoq Iivart Krusep qiterlia. Suu, ilumut. Assaa ukua unammisai nukittuupilorujussuupput Minik Møller Platou unammigamiuk. Aap. Maannakkut semifinaleqqittussanngortoq. Aap. Kiinaaluunniit allanngunngilaq. Suu. Aamma nukittoqisoq Aqqaluaq Geisler. Ja. Unammigamiuk. Aamma qungujulaarpoq. Suu. Assaa. Assoruallappasinngitsoorpoq. Suu. Taannaqaana atagu inuusuttuni. Paasiniartariaqarparput Iivartip sungusariaasia. Ila. Qassit kiilumita kivissinnaagaluarpaa qiterliminik. Suu. Nunarsuarmi qiterlermik nukittuniuttartoqartuuppat. Unammilluarsinnaassagunarsigaluarpoq. Suu. Tassa nunani allani qilerutilimmik qiterlerminnermik unammisoqartarpoq. Aap. Kisianni una Issittormiut unammeriaasiat, tassa qiterlermiit qiterlermut tunngasumik. Aap. Taanna unammeriaasiuvoq. Tassa semifinali aappaat tikilluinnalerparput. Tassami. Tassa. Semifinalit aappaat pingajuat. Pingajuat. Aappassaa tamarmik semifinalissallutik. Aap. Ajorsartoq bronzinnassaaq, ajugaasoq Eva Kruusimut misileeqqikkaluarumaarluni. Ila. Imaluunniit misileeqqikkumaarluni. Misileeqqissaaq. Suu. Aqqaluaq saamerlermiippoq. Isiginnaarnippapput. Tassa. Nunaqqataasa Minik illersussanerpaat imaluunniit Aqqaluaq. Aqqaluaq siulleq una ajugaaffigaa. Tassa. Aamma qiterlianik kippianngilaq. Suu. Tassa qiterligippoq aamma. Aamma qungujulaannguarpoq naggataani. Suu. Inersimasumik unammeqataallaariugaluarluni Aqqaluaq assut. Tassa finalimut annguppoq Aqqaluaq Geisler. Taavalu bronzinnappoq Minik Møller Platou. Minik angusaanik aamma pilluaqqukuttoorparput nukittoqisut unammereerlugit tamaanga killimmat. Suu. Taava 3 minutsit qaangiuppat angutini inersimasuni finale ingerlanneqassaaq. Tassani unammissallutik Qaarsormiu Edvard Kruse unammissallugu Ilulissaneersoq Aqqaluaq Geisler. Tassa imatut oqarsinnaalerpugut inuusuttut Dene Gamesimi aammalu Arctic Sportsimi ukununnga pikkorinnersaasunut paarlattaasussat piareeriartornerat ajunngitsorujussuarmik inissisimavoq angutit inersimasut eqqarsaatigalugit. Suu. Aamma maarnat inuusuttut inersimasunut ikaarsaarnissaminnut piareersitertut aamma arlaqaalupput. Suu, taava. Ukiuni tulliuttuni Arctic Winter Gamesertoqartarnissaanut toqqagassat imminnut unammisut arlariupput, taamaasillutillu aamma tassa taamatut toqqagassat akornanni unammineq aamma taama Arctic Winter Gamesertoqarnissaanut suli piareersimanerunermik kinguneqarsinnaammat neriunaatillit taamatut inissisimarrapput. Suu. Angutit qiterlerminneranni ajugaasut, bronzennappoq Minik Møller Platou. Taavalu finalemi unammissallutik Edvard Kruse aamma Aqqaluaq Geisler. Arnat inersimasut qiterlerminneranni ajugaasuuvoq Lone Nikolaisen Hansen. Aap. Uummannaq sinnerlugu unammeqataasoq. Aaka Kvist. Ja. Qaarsuninngaanneersoq ajugaaffigalugu. Ja. Taavalu. Taavalu bronzennattoq takulaassavarput. Bronzennallunilu Sara Sofia Amundsen, Ikerasak. Aap. Tassa qujanartumik aamma ullutsinni imatut pappiliaannaat atorlugit allattuinerit atunngikkaluarlugit atortorissaarutit elektroniskiusut atorlugit unammisut killiffianni malinnaasinnaalernikuugatta. Taakku maannakkut ilaatigut pingaartumik Arctic Winter Gamesertoqarmat kikkut sumut killinnersut qanorlu pisoqalernersoq nalorninarsisaqattaarnikuummat, taamaattumik maannakkut NU-mi unammisuni taama toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni ullumikkut assorujussuaq una elektroniskiusumik angusat killiffiannik nalunaarsuut. Aap. Assorujussuaq iluaqutaavoq. Assut unammisut. Neriuppugut aamma isiginnaartut taanna aamma paasisamikkut iluaqutigisimassagaat. Ilaa. Aamma oqaluttuusoq nalornilerpat aamma isiginnaartut nalorneqataasarsimassappata ajuusaarnarami. Taamaappoq. Aamma uani unammisut tulleriit marluk ingerlanneqaraluartut paatsooruteqanngitsumik taamatut malinnaanerput. Elektroniskinngornerit oqaatiginittut assut iluarpoq. Suu, tassa minutsit pingasut ingerlareerput. 2023 NU qiterlerminnermi angutit inersimasut finalernissaat maannakkut aallartilluinnalerpoq. Aqqaluaq tupaallatsitsilernerpoq imaluunniit. Iivartip qiterlia ima sisaatiginerpoq. Soriagassaanani. Ila. Suli qungujulaaginnassanerpoq. Aatsaat unammilerpoq ila imminnut. Naamik. Uani unammigami semifinalimi. Aap, semifinalimi siullermi Iivartip ajugaavoq. Suu. Marloriarluni. Aap. Qungujulaarluni. Suu. Suu. Ileqqumisaartilaassanerpaa. Naamik. Suli qungujuttorsuuvoq. Suu. Nikisilaaraluarpaami. Aap, suu. Tassa. Aja. Tassami. Qiterlia ajornavippoq. Taanngilaq assorunngitsoorpoq. Suu. Tassa. Tassa. Taanna nukittutigiami. Taamaasilluni Edvard Kruse ukioq manna angutini inersimasuni qiterlerminnermi pissartanngorpoq. Nummer to-nngorlunilu Aqqaluaq Geisler Ilulissanit pilluaqquagut. Nummer tre-nngorpoq Minik Møller Platou. Iivartip takanna unammisaasa pilluaqquartorpaat. Aamma pissartanngormat oqaaseqartilaassavarput qiterlerminnermi ajugaaqqittoq Edvard Kruse Qaarsuninngaanneersoq. Iivarti, pilluaqquttoorit pissartanngorninni. Qujanaq. Tassa unamminerit tamaanga killinneranni unammillertit Aqqaluaq Geisler.